Nyob zoo txhua leej txhua tus nawb, peb los sib ntsib cov tub ntxhais lawv tuaj sib ntaus sib tua na. Haib kawg nkaus. Cov hnub no kuv xav tsis tuaj kiểm tra phòng ne. Phát trực tiếp. Tib neeg coob tshaj li sawv daws. Bọn tao làm hết sức rồi. Đấy, áo nâu à? Áo vàng đi làm đi. Cô giáo áo vàng kìa. Gọi quá, gọi quá đấy. Áo này là áo gì nhỉ? Cov tub ntxhais hluas tab tom sib ntaus sib tua. Ôi, ôi, ôi. Mua giáp, mua giáp. Mua giáp tờ sang tiền thưởng à? Mua giáp. Hai, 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 hai. Quá hay, mua giáp. Thân bay sang ảo ảnh chẳng bên kia sang mấy bộ bên kia. Ê, ở đây là nhóm gái xinh. Làm gì phải được. Nhóm gái xinh. Còn gì nhá, mọi người còn gì nhá. Nhóm còn dinh. Phánh, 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 vào, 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 Phánh ơi. Vào, vào, vào. Vào, vào luôn, vào luôn, vào luôn. Thua thân đấy à? Vào luôn, vào luôn. Vào luôn. Ở đây là thằng Trang Xanh, thằng Phánh đã thua. Vào luôn đi Phánh ơi. Giời. Thằng này ảo ảnh chào mày phi công chào vào nhá. Master gì thôi. Master gì trang phục mới. Mà trang phục mới vừa ra mắt. Cu cu thế là Master gì. Ua cas peb yuav ua tag nrho cov vườn hoa hauv lub trường no no. Tus kuv yog tsis muaj hauj lwm ua tiag li, tsis paub lawm peb no. Hauj lwm ntau li no. Cas yog tsuas tsuas tiag. Yog li tsuas tso zwv tej lub no. Tổ cô Xuân, căng tin ấy, trùm căng tin ấy. Tus no tsis muaj hauj lwm ua tes kom lawv mus ntxuav lub xeem uas nag los ntub ntub nrad lawm. Cas mus cuam tiag, cas mus cuam tiag. Yog tus koj noj tshuaj nyob lawm, mus dai tuag zam tso kom. Bánh in lùng trần thế. Anh đây. Cov hluas nkauj na, cov hluas nkauj. Tsis na, tiv thaum mas tiv thaum los fav tau na. Nas niam tus sawv ntsug na. Tej ib tug tom no mas tam tseeb muaj kua thiab na. Tus txiv neej no 10 xyoo tsis tau ceb tes mus hauv li na. Tsis tau paub hais tias yus muaj dab tsi nyob hauv qab li na. Thế này thôi.